Lamsogo haino hai lukurokni khorang nainani hinwi naisingwi tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk songno ang Surojit Rupini chini khorangni khoroksa adong. Norokno lamsogo, tamni hwnkha khe norok kwbangma salni simino chwng bai kwrwngwi chini khorangno eba lukurokni khorangno kokdukni bisingtwi tei chini mangpilini bisingtwi khlaiwi, nailaiwi chwng bai kwrwngwi tongmani bagwi norokno hambai. Tini chwng amo haino norokni thani-o tei waisa tamo tamo kwtal update chwng norokni thani-o rwui man je chini yago sok phaimani a kothoma eba a update rokno norokni thani-o rwnani hinwi chwng tini phailaijao. Aboni bagwino norok tei waisa haino hai chini kokdukni bisingtwi khe kwrwngwi mano, norokni mungsaswk sahormung eba mungsaswk swngmung tongkha hwnkhe chini kokduk number 6909441153. Amai kheno aro chini screen o bo rwjak tongo kokdukni mari, norok aboni bisingtwi khe kwrwngwi mano. Aboni swkang hwnkha khe phaidi chwng tinini update rok chwng sai manlaiano, bomo hai bomo hai khe chini Tripura hasteo tabuk tamo tamo wnglai tong. Amai kheno chwng miya norokni thani-o chini khorang eba lukurokni khorangni bisingtwi khe chwng salaimani. Tinini hai jorao chini kwrwng kwrwng jagao bangkundri kotor eba kheba nobar kotor phaimani. Amorokno twino chwng chini Tripura hasteo tongnairokbo belai kheno kirilai tongmani. Phiyaba chwng nugwi mankha aswk kotorma khe chini yango khop phailiya eba sipsa phailiya. Aboni bagwino chwng belai kheno kwpal kaham hai ma tongo, tamoni bagwi hwnkha khe aswk khe kirima singsa je chwng sai mankha West Bengal rogo je tamo tamo patimung wngwi thangmani. Chwng sai mankha ah jaga rogo belai kheno kirima singsa khe bangkundri kotor phaimani rok. Amai kheno chwng sai mankha miyani jorao chini Tripura hasteo haino hai khorok bwrwi tongkosong lukurok eba kheba civilians rok chini corona positive bai tei waisa manjak phimani chwng miyani kothomao chwng sai mankha. Abai kheno tai norokbo sai mankha na, chini social media ni bisingtwi eba kheba kwbangma chini TV eba kheba cable, YouTube, aboni bisingtwi khlai norokbo sai mankha na. Chwng tabuk belai kheno uanamani bwkhakno agugwi tongphio kha, tamoni bagwi hwnkha khe chwng twrwk twrwk chini BSF jawan rok se positive tubuo hinwi hwnmani yagulo tabuk wngkha khe chini tongkosong lukurok eba kheba civilians rokni thani-o se tabuk khe chini a bemuk hamya solorwi phaimani chwng a kothoma rokbo chwng manwi tongo. Chwng sai mankha aborok wngkha chini Chennai ni phainai. Chennai ni simi kiphilwi je Tripura hasteo phainai rokni bisingo no a khorok bwrwi rok khopjago hwnwi chwng kothomao sai mankha. Tai aboni bisingo chwng sai mankha je borok train kai phaimani dabba eba kheba je borok khotol kai phaimani abo J2 bai J4 a bisingo khopjaknai a passenger rok a khorok bwrwi ni bisingo hwnwi chwng kothomao chwng sai mankha. Aboni bagwino belai kheno chini thani-o uanama singsa hwnwi mano, tamoni bagwi hwnkha khe chwng twrwk twrwk komi kha hwnwi eba kheba kwrwi rwrwk kha hwnwi chwng uansuk lai tongmani jorao no chini tongkosong lukurokni thani-o haino hai khorok bwrwi ni bwsago a bemuk hamya corona virus kwpha phimani chwng sai mankha. Aboni bagwino swngmung kwbangma lukurokni thani-o achaijak, tamoni bagwi hwnkha khe je kubun hasteo tongwi Tripura hasteo tei waisa kiphilwi phainairokni thani-o tabuk twrwk twrwk khe je a bemuk hamya ba corona virus positive manjagwi tongmani jotono sai manwi tongo. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, o kokrokno twiwi norok tamo swngnani muchung eba tamo advice rwnani muchung, abono twino chwng tini koklam salainani hinwi chwng phailaimani. Tamoni bagwi wngkha khe kwbangma lukurok chini Tripura hasteni phataro samung khlai tongwinai eba kheba poriwi tongwinai, rwng swrwngwi tongwinairok kiphilwi phaimani yagulobo borokni thani-o a bemuk hamya kwphaui phaimani eba kheba manjakmani a kothomarok chwng manrwgwi tongmani bagwi tabuk hasteo kwbangma lukurokni thani-o swngmung achaiwi tongo. Aboni bagwino norok abono twiwi mungsa swk sanani eba swngmung haste haphangni thani o bomo hai khe khlaikha hwnkhe chanai, omo hai rok mungsa swk nokni thani o sahormung tongkha hwnkhe chini khorangni bisingtwi sahorwi mano. Tei kaisa hwnkhe norokni thani srai srai khe sai rwna muchungo chini kokdukni mari o je chwng bai kwrwngnani hinwi chaitugwi tongnai rok. Norok wngwi mankha na phung aisiri siri eba khe hor dipor rogo phano chini a kokdukni number o call khlaiwi khosajak ya eba khe ba rom ya hwnwi phano norokni thani o bwkha hamya wngwi tongwi mano. Norokni thani nakar sano tamni bagwi hwnkha khe chwng abono jephru chini live program wngo, aphuru simino chwng a kokdukno, a kokduk bai chwng norok bai kwrwngnani hinwi chwng abono swnamjak eba khe ba chwng abono use khlaio. Aboni phataro tumungno norok call khlaiwi yachakjak ya rok wngwi tongkha hwnkhe norok nakar khlaijadi. Tumungno nangsugwi tongkha hwnkhe chini office ni number tongo. A office ni number twi khlaiwi norok mungsa swk norokni thani o nangkukmani kokrok sahornani muchungkha hwnkhe norok abai khe kwrwngwi mano. Hinkhe amai kheno tabuk jorao kokduk bai chwng kwrwngnani chaituknai, chini oro kokduk kaisa phai sok phaijak. Phaidi chwng kwrwngwi nailainai. Hello. Hello. Lamsogo chini khorango nini sinimung kisa rwgradi. Ani hwnkha khe Jompui. Nini mung khe? Hwnkhe ani mung khe Santo. Abono tini to ang to Hyderabad o tongo, tei kok sawi tongo. Hello. Sadi khwnai tongo. Hyderabad o tongo tei kok sar tongmani hwnkhe tini chwng puila no register khai paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe police station o thangma bo chwng kono pass rijak ya, hwnkhe phai se manliya tini. Hwnkhe abono bahai khe phainai, abono pass maya, pass rwya, hwnkhe ba register khaima kono SMS rok bo kono phailiya. Abono tamo bo jaga tamo problem wngkha, abono kisa saimana muchungo ta. Aw. Belai kheno hambai takhuk nwng nini a swngmungrokno swngmani bagwi, tamo khe ba chwng a kokno, a kok chwng program brum brum eba khe live telecast khlai brum brum no chwng a kokno ma sao do. Jephru nokni aro o confirm SMS sok phaiya sak norok a norokni tongthai jagani ta ongkhor di. Tamoni bagwi wngkha khe chwng sai mankha thangnai o Bengaluru rogo kwbangma patimung pati thangmani he da. Baksa borokni aro o sogwi yawi no thanglaiwi kwbangma police rok bai riphrijakmani amo hai rok bo chwng sawi mankha. Aboni bagwi no Police station o tini tei kaisa police station o thangma bo chwng pura 5 kilometer sa ka o police station. Pura yethek bai thangmani aswk satung tongmani kom se kom yang rogo to bono tongo. Aw, abono sana muchungo takhuk norokni thani o jephru o government ni hoite eba khe control room ni hoite norokni thani o confirm sok phaiya sak norok naisingwi no ma tongnai. Aswkno norokni thani koijao takhuk. Hambai, chwng bai kwrwngmani bagwi. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, omo hai kheno chwng norokni thani o tasingo chwng salai tongmani, phaidi chwng tei kaisa kokduk bai kwrwngwi nailai phiwano. Hello. Hello. Lamsogo nono chini khorango nini sinimung rwgradi. Acha, khulumkha sir. Khulumkha. Nini sinimung rwgradi swkang. Ang Kamalpurni Salamani kok sai tongo. Sadi. Hello. Sadi, khwnai tongo. Acha, ani bumung khe Ajit Debbarma. Sadi. Acha, sir, ei je corona virus je majakmani, je Chennai ni phaiwi. Chini oroni borok tongo masa do. Hwnkhe borok jephru oroni phaimani pore, bongno jodi o jaga no quarantine khaikha hinkhe to teha chakhamo, gram o phaikhe to borok yang yang guri. Hwnkhe abono ta, jodi government jodi aboni bebosta khaikhe chao ta. Phaima loge loge no bongno sarokha hinkhe to onek gram rogo phaikha hinkhe onek wng thango. Aw, belai kheno hambai takhukno, nwng a kokrokno sahormani bagwi. Sir, hambai. Norok khwnai mankha na, omo hai kheno takhuk khoroksa chwng bai sahormani, kwbangma je positive manjagwi phainai a area ni bororokno, a amchaini bororokno chwng bai kokdukni bisingtwi khe kwrwng hormani. Tamoni bagwi wngkha khe borokni thani o kok silsamung wngkha khe, borokno para o rohorgra yawi, kaisa jaga o no borokni no quarantine khe tonigra kha khe hamnai hinwi sahorkha. amo haste haphang song uansuknai, bomo hai khlai kha hwnkhe chakukno hwnwi. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chwng tini kwbangma norokni thani o kwtal kwtal update je tongmani abono norokno chwng phunuknai. Phaidi chwng tei kaisa kokduk bai kwrwngwi nailaiano. Hello. Hello, khulumkha, chini khorang. Khulumkha. Nini sinimung rwgradi. Oh, ang Aizawl ni no, KK taisa sana bagwi line o ma phaiphika. Au, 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 do, do, do. Hwnkhe nai tongnai joto lukurokno, norokni kok salai pandani bisingtwi khulumung yapharo. Tabuk chini hao tabuk twrwk twrwk je phatar hani borok phai manjak tongmani. Hello. Khwnai tongo. Abo to teibo cheng sinai no. Chengwi rwkha ba chengjagwi thang sini hai se. Tamni bagwi hinkhe yaphango no chini system belai hamya bwla. Tamni bagwi abono mwthangnani kisa dwgwi thang sinai. Hinkhe lukurokno abono ang koinani muchungo norok kisa tei kisa kaham khlaiwi maintenance khaima tongnai. Tamni bagwi hinkhe phatarni phainai takhuk bukhuk, chini takhuk bukhuk samung khlai tongwi nai, lekha swrwngwi tongwi nai borok kisa hatai dophano hamjakmani bwkhano kuar khai rwja baijadi. Tamoni bagwi hinkhe borok tini nogo tongwi di hinwi rohorjakmani ba. A nogo tongwino borok chibrwi sal jora twi kisa chamung nwmung rok bai khlaiwi maintenance khlai tongkhai chanai. Teibo kaham kok hwnkha khe borokni nok nukhungni ma pha song bai hachal khe tongwi mankha khe mane nok alaida khlaiwi tongwi mankha teibo hamkugo. Thumung rok, chamung rok, tei tukumung joto sap sutra khlaiwi, mane kwchwng khlai tongma khai teibo hamkugo. Khe borok saimano, borok je saimano abo ani sago manjak hinwi le ang bai khe saimanai ba. Abo amtwi jinis bo wngya hwnkhe bahai da. Hwnkhe aboni bagwi borok kisa bwkhano doijo khlaiwi mane kisa uansugwi nokni borok bai kisa touch khaiwi gana gini tongyawi nogono tong hwnkhe belai hamnai chini takhuk bukhuk jati dopha masarokni bagwi hai ta. Khe bono koina muchungo. Hwnkhe tei number one, number kaisa, number kainwi o sana muchungo. Chini bubagrano belai belai khe hambai ma rohoro Facebook, tamo hwnwi nokni chini khorangni live ni bisingtwi. Tamoni bagwi hwnkhe bubagra kwbang kuk bororokno chubakha. Phatar hani phainai rokno bo chubakha. Tripura hao chini lukurokno ma chaya ma nangya rokno bo chubakha. Teibo ang koina muchungmani hwnkhe chini borokno se bubagrano mang aswk barja bokyawi chwngbo kisa bono chubalai hwnwi sana muchungmani se. Tamoni bagwi o jorao chwng bubagrano nugo. Chwng belai kheno bini thani barja kotor rwjakma hai khe nugo. Bubagra chini hwnwi tong phano bo chini tini bubagra. Bumungo to bubagrano hai phano bole chini bagwi tamo aswk khlai manai ba. Bumungo bubagra bwthwi bahano kwrwngjak bubagra hai hwn phano bini thani o tabuk tamo bini thani o phan tong ba. Bo mang chubai tongnani. Aboni bagwi bini mwkhang tei bini bwsak tei bono chwng direct naisik hwnkhe belai kharwng maisa hai khe nukjakha. Aboni bagwi lukurokno ang koinani muchungo ani kha bai khlaiwi. Ma chai ma nungwi tongnai bo manani muchung kha. Oro kainwi system tongo, bororok baksa ma chaya rokno bubagra charikha, the ma chai tongnai rokbo ma chakha bongni logi logi no. O kwrwi rokni logi logi borok gwnang rokbo sep naio. Abono. Hwnkhe amtwi wngya jate, amtwi ta wngthu. Kaisa number kaisa sana muchungo kwrwi bai gwnang. Phatar hasteo porwi tongnai chini sikla sikli rok bebakno rang puisa gwnangni takhuk bukhuk rokno hwnwi mano. Hwnkhe aboni bisingo kisa misa rang puisa kwrwi abo hai borok bo wngnai. Phiyaba borok ni yakho rang kwrwi tong hwnkhe borokno chubai bubagra ba bo chubaiya tongwi maya ma chubao. Hai hinbano borokni rang puisa rok tongmano abono ma phasono sanhorwi Bubagrani thani o sainaiwi ang nangya kho ba tongwi tong hangkai kwrwi hinkhe kok kwrwi hai se. Tongwino tong hangkai ang nangya kho Bubagra hambai se nwng nono lama soi rwmani bagwi hinwi hambai rwui Bubagrano nangkhai taisa chuba khangkai belai hamnai. Tamni bagwi ma phasong baha bujina nangnai o jorao. Ani bwsa bwtwi Chennai ni, Bangalore ni, Kolkata ni, Nagaland ni kaham kwrwng phai sophaikha. Bubagrano ang bini mothano phano ang chubanai hinwi kha kuar bai chubana nango o jorao. Hai khe teibo chini borok kwchajak rokno chwng naharwi manna twi. Hwnkhe a jorao omo swk phano uansukya. Bini thani o uansukmani kwrwi. Teibo manani muchungwi tong hwnkhe abo chini bagwi belai kheno jwngjalo phai sok painai. Abo hai khe tak twrwk twrwk corona virus bai erwi tongmani jora. Phiya ba salsa joto lama kholopjak thangphuru hwnkhe chwng bahai khe thangnai, obono ma uansuk hornai ta. Nang bagwi Bubagrano mang joto barja, joto poja phinawi chwng bo bono kisa heleng lai hwnwi ang chini khorang twi khlai ang kobongna muchung takhuk bukhurokno. Tei number 3 hwnkhe tabuk samung khai tongnai chini phatar hao Mizoram, kok Aizawl ta. Aizawl, Mizoram, Shillong, Meghalaya, Manipur, Imphal, tei Chennai, Bangalore, Kerala, Kolkata, Bombay, abo haiya tongnai bororok no ang samung khlai tongnai takhuk bukhurokno ang koinani muchungo. Please norok o TV channel ni bisingtwi ang koinani muchungo. Please norok stop khai di. Norok, norokni yapha kwrwi wngwi tongkha hwnkhe yak phehelwi sanmano lukurok khwnao. Hai diba? Sandi, sandi, hai khe manai norok, sandi kok kwrwi. Abo hai kheno sanmano chwng mana khaya. Ang kebengya sanmano, phiya ba tongwi tongwi twi ta santu abo se ang. Abo bagwi norok je thaio, je phalnogo restaurant phano wngthu, security guard phano wngthu, jepho norok samung khlaio. Aro 10,000, 15,000, 20,000 amo khe rang manwi tongo. Kebo samung khai kha hwnkhe bukcha khaya. Magwnang kebo samung khainai kwrwi. Chwng jotono saimano abo hayung, a hayungni bororok. Aboni bagwi norokni thani bo rang kwbangma tongo chwng saimano. Tini bai 53, 69 days siko. 59, 60 kaya ko hai diba na? March ni 22 horni damsini ni simi chini PM Janata Curfew saklai rwphuru simi tabuk swk jora. O lockdown jora 59 siko. Tini bai to 60 din kha kokta. Wngkha aswk bai, bahai khe chwng mase mani chini yago rang puisa paisugwi thangkha. Chwng je samung khlai tongma abo biyango thang. Ang koina muchungo lukurokno. Borok kwbangma chwng social media twi khwnakha. Bwsa tongwi tongwi twino fake mobile twi khlai video twi khlai rohorwi media rokno phunugo. Chwng hai hai wng tongo hwnwi. Abo hai rok chini thani bo. Omo corona virus tabuk 90, COVID-19 tongmano COVID-20 o kwlai tongo o jora. O bemar bai khe chwng ma se manjak ya kho, phiya ba o tongmung sitra bai khe chwng manjagwi tongmano. Ang lukurokno koina muchungo amtwi ang kwbangma samung khlai tongno yago rang puisa tongo tabuk mani buini bising bising buini phaipe phaipe ang laija thangmano hwnwi uansukma rok. Abo hwnkhe belai chini society o hamya nukjago. Phiya bo obo simiya. Tinini horni bisingo Bangla kotor phai rwui, teibo lama rok kobong, lama rok kholopjagwi rwbai phuru khe tamoni chwng chai tongnai, mo uansuk bo hwno. Corona virus khe chwng sai mano, abo phai khe chwng wngtingnai hwnwi kebo sai maya. Tini horni simi Bangla kotor phaiwi lama lahar swbai bai nok nukhung swbai rwphuru khe chwng tamo chai banchina sa. Abono ta. Hwnkhe aboni bagwi aswk bororok. Abo hai khe bubagrano mang, bubagra hwnwi bono bo call khai. Bubagrano ang uansugo bo horo mung twi thanglaiya na. Bo thuna, bo thuna bo jora manlaiya na. Bini phone rok, bini mobile phone rok bongya khe jora jora khe buino yapharwi ma rwkha na hai ang poito khlaio. Hwnkhe amswk jala borok aswk ta thwngdi to ang koina muchungo. Norokni amchaio MLA tongo, norokni amchaio village council ni chairman tongo, borokno call khaidi. Je yata se borokno poja khordi. Hwnkhe kwbang kok borok tabuk chini borok media no barja rwo, media rok bo thwi maya, tabuk norok bo thwi maya no jora jora o. Aw, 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 belai nangmani kok. Chwng poito khlaio. Hwnkhe aswk media rokno barja rwyaui, aswk bubagra rokno barja rwyaui, chwng saimano nangnai chini local committee o tongnai je party level o tabuk phan twi tongnai rok, borokno chwng direct call ma khainai. Borokno chwng poja ma phirnai. Hwnkhe sorkar government tabuk tongwi tongwi chini BJP sorkar. Sabka saath sabka vikas hwnwi se borok swkang simi se a kokno sai tongmani ba. Hwnkhe abo chwng buini hao phano tongthuk, chini hao phano tongthuk, ma se mani jephuru chini thani somoi khe chwng sorkar tongma chwng borokno sanlainai. Hwnkhe bubagra le bo rwi man hwnphano bwswk rwi manwi ba. Hwnkhe chwng bini mwkhangno naisigwi, bini mangno naisigwi chwng nai naikha hwnkhe chwng aswk jala rwyaui kisa control khe tonglai hwnwi ang kobokna muchungo. Obo hai ta. Hwnkhe number 4 o tabuk paithago ang thangsinai ani kobokmung. Norokni media rokno belai hambai. Tripura hani joto media rok kwthaui teibo samung khainani wngthu. Tabuk chwng kene khe khe amtwi naisle laima rok, jora laima rok tubuyaui. Chwng jora jora media ni bisingtwi media rok bo kwbangma khwnao, hai phano chini bwkha sao. Chwng aijak tongmani oro hwnkhe media kwthalai se kaisa program bai kaini program khlai join khe phunuk laio. Nangwi tongmani manwi no hwnkha hwnkhe a program no program. Hwnkhe Kaitor chini Tripura hano hamjago. Chwng poito khlaio. Hai phano chwng o jorao chini poito khlainai rokno kobokna muchungo chwng ma suri lainai. Phan bai, rang bai, mai khul bai, o jora rokno Kaitor bebakno soi rikha. Tabuk je bwkha kaham rok, je yapharnai rokni bagwi simi se tabuk jora kaham. Hwnkhe o jorao tabuk chakri khlai tongnai rok kwbangma chini slai gwnang gwnang rok borok bwskangwi aguk phainani wngthu. Kwbang kukno chwng nugo o jorao 100 ni bisingo 60% hai kwrwi bigra se, chwng hai borok se bwskang agugo rang puisa gwnang rok ukulogo tabukbo tongwi tongkho. Chwng poito khlai chwng nugwibo tongo. Ang saimano ang nijibo salsa ani nukhung kwpla. Ang watwi kwlai thwi phaijak o borok ang. Abo saimano. Haini bagwi chwng kwrwi rokbo haino tangya twiya ui simi masana bagwi simi tana halai tu. Je nwng khlai mamani abono no khlaiwi chini nok nukhung bwsa bwtwino chwng thamokmani wngthu ang koiyo ta bo hai. Hwnkhe aboni bagwi norokni media teisa uansuk laiwi kaisa surimung panda hai rok. Obo hwnkhe chwng ang tabuk sai tongmani wngkha bo kaisa chini tongtharni twi thangkha. Aw, aw, do, do, hwnkhe kok kwrwi. Sadi. Surimung program rok ba kaisa home crusade ba nokni kaisa panda, surimung panda, haba khe nokni surimung panda hai rokno kaisa program rok, specially kaisa program norok jesa organization phano wngthu, jesa denomination phano wngthu, norok select khlaiwi abono ringwi, at least wngkho adha ghonta rok. Dam sakaya phano, dam sok khaksa rok khlai norok abono program khlaiwi rwchapmung kwrwng rokno, gospel rwchapmung kwrwng rok, o jaga bo chwng bwkha tisai manai jat, tei bo chini poito kwrak manai jat. Obo hai borok rokno select khlaiwi rwchapmung bai tei surimung bai khlaiwi Kaitorni kokno kisa phuarwi rwkha khe hamnai hwnwi ang poito khlaiwi ma saharo tei. Hwnkhe ano aswk to hor kaham jotono khwnai tongnai takhuk bukhuk rokno je Tipra hani phatar hani Tipra phainai rok norok nini amani bagwi, nini takhuk bukhukni bagwi, chwng jotoni bagwi norok kisa uansuk di. 15 din kaya, 14 din kaya se norok nogo tong di. Ma phasong bai hachal kai thwima khai teibo kaham, mane nok extra tong khai ta. Hwnkhe chini hao to khorok bwswkni nok le bwsa bwtwini room, bo buphani room hwnwi tongba. Aw, aw, aw. Thik tongo. Aboni chini thani o, aboni chini thani o kaisa barja belai biriman kotor. Je borok, je phatar hani borok nokhung se kwrwi, nok se kwrwi borok chana bagwi, bukhukni bagwi chwng buini hao ma thango. Kubui kok. Phiyaba chwng nogo kiphil phaikha hwnkhe, a nogo no bwsa, a nogo no bihik, a nogo no ma pha chwng kwrwngwi chwng nok kaisa ma thu. Hwnkhe o bemar wngkha abo twiya, bo abo kwrwi gwnang bo naiya, chakiri khainai bo nangya hai diba? Hwnkhe aboni bagwi belai kheno ang uansukmani hwnkhe kisa nok ganani barwali school rok wngmani chini harongo tong. Hwnkhe abo twi rok tong hwnkhe saba khlai aro phano kisa thwijak thung hwnwi chwng ma sao. Aborok kunu hamya samaya, naisingni samaya. Mane bini nokni kisa barwali school bai school rok tong hwnkhe kami, kami kaisa o khorok ba khorok bwrwi rok jodi phai tong hwnkhe, borai school no naithok khe swlamwi, aro phano tholaijak thu, khe mai mui rok khe nokni borok twnwi chari thu. Amai khe chwng maintain ma khlai lai sinai. Hwnkhe amtwi khaiwi norok sele wngwi tong hwnkhe ba muchungya wngwi tong hwnkhe, abono kiriya wngwi tong hwnkhe, jephuru nok nukhung bebak koloboljak test khlai positive manjak phuru hwnkhe kami se erwi thanai. Hwnkhe abono twi chwng kisa kusugwi tong hai belai chanai. Aswk nung se to chini khorangno belai hambai. Aw, hambai, nono bo takhuk, chwng bai kwbangma nangkukmani kok samani bagwi. Kaitor chini joto saka hamari khlai do, hambai. Aw, aw. Belai kheno hambai chini takhuk KK no, bo chwng bai wngya hwnphano chwngni live program o kwbangma jorao no chwng bai kwrwng laio, tai tini hwnkha khe belai kheno bini kok rok no chwng kaham kaham bini kok khna kha. Amai kheno je bini kok no ang tabuk sachunani thangya, manjunani no thangnai. Amai kheno chwng miya live program o chini bubagra bai bo chwng kok salai kha, chini kokdukni bisingtwi khlaiwi. Chini bubagra bo chini bukhuk Rumi no bahai tong hwnwi chini bukhuk Rumi swngphuru bo belai lengjak hwnwi sao. Aboni bagwino bo sakha, "Belai kheno lengkha ang bo," hwnwi sao chini bubagra bo. Muktwi klaio chini bo bwkha twi khlai tei mokol twi bo klaio tei bwkha twi bo klaio. Amai kheno lukurokni bisingo tabuk chini takhuk KK bo samani bo chwng saimankha. Bono se chwng tabuk chubanani jora wng tongkha hwnwi. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o chini lukurokni khorang, chini khorangni bisingtwi khlaiwi chwngbo omono sana muchungmani. Rwnai no le rwi no tongo, phiyaba a rwi tongnai borok no le chwng tei waisa naharwi da naiphir je bini thani o tei bwswk tong khona, bini phan bwswk tong khona. Chwng borok wngwi tabuk abono chanai nainani jora sok phaikha. Tamoni bagwi hwnkha khe bo khoroksa government ya. Bo miya srai srai khe sai khna rwkha. Phiyaba chini lukurok eba kheba hasteni phataro kwchajakrok borok salaio bono call khlaiwi. Kisa kheno bono phone khaio, kisa kheno bono phone khlaio. Bobo sakha srai srai khe miyani jorao khe chini lukurokni khorangni bisingtwi khe. Ang bo government wngya ba je ang pari twi ani pocket ni rang bai ang chubawi tongo hwnwi bo miya srai srai khe sai khna rwkha. Aboni bagwino nai tongnai bwkha gwnang khajani takhuk tei bukhuk songno chini takhuk KK sama haino chini khorangni bisingtwi khlai norokno sanani muchungo phaidi chwng chini Maharajano khoksa khoknwi bai khlai phano chini je bini motha kaisa tongo Tipra Motha hwnwi. Aro o phaidi chwngbo bomo hai khe bini thani o support rwiman, bono chwng kwrak tai sarak rwiman, abono twino chwng uansuk lainani jora sok phaikha. Belai kheno hambai chini KK no, tai boni request tongmani rok amorokno bo chwng chaitoknai. Boma hai boma hai khe chini program rok taisa khlai da manno, je nwng samani rok. Amai kheno chwng saimankha tinini hai jorao tei waisa chini waitham beremo chini Tripura hasteni wngwi je samung khlai tongnai special chini Shramik special train hwnwi tini haino hai Agartala ni simi chini Prayagraj je chini bises khlai Uttar Pradesh o thangmani. Amo hai lukurokno chwng saimankha joto 1584 borok tei waisa chini Tripura hasteo samung khlai tongnairok kiphilmani. Amai kheno saimankha chwng chini Agartala station o joto oi borok kasakha 479 jon, 779, 479. Nakardi 479. Tai amai kheno saimankha Jirania station o 547 borok rok kasakha. Tai Uttor jela o 211. Abai kheno Dolai tei Kumarghat o bo kwbangma lukurok kasamani. Phaidi chwng a mangpili no nai nailaiyano. Lugui nai oro. Pailai di. এটা আগরতলা থেকে প্রয়াগরাজ ইউপি যাবে। আমাদের যারা নাকি ব্রিক কিলনের যে লেবাররা আছে, মানে শ্রমিকরা, ওরা শ্রমিকরা এই শ্রমিক ট্রেন দিয়ে যাচ্ছে। এটা আগরতলা থেকে শুরু হয়ে, আগরতলা আজকে আমাদের এখান থেকে যাচ্ছে হলো সাউথ ডিস্ট্রিক্ট, গোমতী এবং সিপাহীজলা। টোটাল 479 জন এক্ষুনি রওনা হলো এই স্টেশন থেকে এবং জিরানিয়া থেকে ওরা এখন রেডি আছে, সেখানে 547 জন। আর তার বাইরে এই ট্রেনটা থামবে গিয়ে আপনার ধলাই ডিস্ট্রিক্ট, তারপর কুমারঘাট। ধলাই আর কুমারঘাটে বোধহয় কত? 1584 জন উঠবেন। উঠে টোটাল আমাদের যেটা হয়েছে, মানে টোটাল স্ট্রেংথ হলো 1584। তা আমাদের এখান থেকে এখন অবধি গিয়েছে এই যে এই আগরতলা থেকে 479, জিরানিয়া থেকে যে 547 আর বাকিটা 531 ওই দুটো স্টেশন থেকে উঠবে। সরকারের পক্ষ থেকে কি ধরনের ব্যবস্থা এখানে করা হয়েছে? আমাদের মানে ত্রিপুরা সরকারের পক্ষ থেকে ওনাদেরকে সবাইকে খাবার দিয়ে দেওয়া হয়েছে, রাস্তার খাবার এবং একটি করে জলের ইয়ে এবং মেডিকেল ইয়ে টেস্ট করিয়ে এখান থেকে একটা সার্টিফিকেট দিয়ে ওনাদেরকে সবাইকে পাঠানো হয়েছে। টোটাল কতজন যাচ্ছে আজ? টোটাল 1584 জন। Haino hai lamsogo chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chwng nugwi mankha, obo hai kheno chini Tripura hapang eba kheba Tripura hasteni je kwbangma tangwi tongnai government rokni chaitokmungni bisingtwi khlaiwi tini tei waisa haino hai borokno kiphilwi rohorjak phikha Uttar Pradesh chini Prayagraj. Amo hai jagao chwng sai mankha, o jagao jotowi borok 1584 jon borok thangmani. Amo hai kheno kwbangma haste haphang song borok sal kwbangma ni simi no uansugwi tongmani wngwi mano obo. Buphuru buphuru bo amchaini train no chwng rohorjaknai hinwi. Tabuk chwng taibo miya rokni update rogo chwng sai mankha je tabuk tei waisa chini Tripura haphang, Tripura haste haphang je uansukmani tabuk Tripura ni kubun hasteo kwchajak borokno bo tubu phinani hinwi, omo hai kheno borokni bo uansukjak tongo. Chwng sai mankha omo hai kheno. Taibo chwng sai mankha je tinini o Agartala ni simi Uttar Pradesh o thang tongmani o markhung. Abo Ambassa o sogwimani yagulo bo tei 211 jon borok a jagao kasa phimani a kothoma rokbo chwng khnakha. Amai kheno chwng a mangpili rokno bo nai nailainai. Agartala ni simi kalangmani yagulo bo Ambassa o sogwiwi tai 211 jon je passenger eba kheba sromik rok kasamani a mangpili rokbo chwng nai nailaiyano. जो पढ़े लिखे हैं, जिनको नहीं समझ में आएगा, सीट पर उनको बैठा देना है आपको। दयानंद निषाद, आनंद प्रकाश। कहाँ पे जाएंगे? जौनपुर। हाँ, यहाँ पे कहाँ पे थे आप लोग? यहाँ पे थे, सिजेंटा में भट्टा पे काम कर रहे थे। हाँ, कितने दिन बाद घर पे जा रहे हैं आप? 5.75 महीने। तो कैसा लग रहा है? अभी जा रहा हूँ, अच्छा ही लग रहा है। अच्छा ही लग रहा है। बहुत दिन बाद जा रहा हूँ। आप क्या इंतजार किया ट्रेन आने का? अरे, बहुत इंतजार किया, एक महीना बैठा था घर पे, भट्टा में एक महीना। अब ट्रेन का इंतजार है? अब ट्रेन का इंतजार है। ठीक है, आपका नाम क्या है? अखिलेश गौड़। अखिलेश गौड़। মাইগ্রেন্ট লেবারের ধলাই ডিস্ট্রিক্টের প্রথম ব্যাচ, বিশেষ করে উত্তরপ্রদেশের যারা লেবার, ধলাই ডিস্ট্রিক্টে চারটা সাব ডিভিশনে টোটাল 100 জন শ্রমিক আছেন। এই শ্রমিকরা আজকে 1টার সময় ট্রেনে যাবেন। তাদেরকে ধলাই ব্রিক কোম্পানি নালিছড়ার পক্ষ থেকে প্রত্যেক লেবারেই 2 লিটার একটা জল আর একটা বড় বিস্কিটের প্যাকেট আমরা উপহার হিসেবে তুলে দিয়েছি। Norok nugwi mankha na, omai kheno Agartala ni simi je thangwi tongphuru o Ambassa ni lukurok kasamani bo, chini Uttar Pradesh o thangmani a train thangma jagao 211 jona tei waisa Ambassa ni wngwi sromik rok kasamani a mangpili rok chwng norokni thani o, omono chwng phunugwi tongmani. Abai kheno nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o belai kheno norokni thani o kok haino hai masa phiro. Tamoni bagwi hwnkha khe haste hapang, chini Tripura ni haste hapang, tei kwbangma bubagra song, tei kwbangma lukurok je chubamung chubawi no tongo, abai kheno kwchajak bororok bo twrwk twrwk jani jani tongthaio thanglai tongmani chwng amorok bo nugo. Abai kheno chwng tei kaisa chini thani kothoma sok phaikha, Bengaluru ni, Bengaluru haste o je tongwi kiphilnai chini Tripura ni lukurok. Amorok bo government, chini Tripura government, Montri Mebar Kumar Jamatia tei Bubagra Pradyut Kishore tei chini takhuk Dinesh, bono belai kheno hambai rwlaikha borok train sakao tongtwtwino. Tamoni bagwi wngkha hwnkhe borokni chaitokmungni bisingtwi khlaiwi borok phaimankha hwnwi. Phaidi chwng a mangpili rokno bo nainani chwng norokni thani phunuknani chaitokgano taisa ni yagulo. Abai kheno norokni thani sana muchungmani hwnkha khe chubanai chubawi no tongo. Phiyaba a chubanai rokno bo chwng naharthai tabukni jorao, borokni ba tei bwswk jora tei capacity eba bwswk jora tei borokni thani o phan tongkho. Borokni thani o chwng a phan no manjunani jora chwng tabuk wngwi tongkha. Chini takhuk KK sama hai. Chubanai no simi chwng naisik lai mang tongkha hwnkhe a chubanai salsa bai thangwi mano. Tamoni bagwi hwnkhe boni thani o khoroksa swk romwi tongnani nango. Abai kheno je kwbangma chini thani o saimankha, haste hapang, bubagra tei chini Dinesh hwnwi oro o chwng tabuk mention khlaimani bumung. Abo wngkha je borok Bengaluru ni kiphilwi tongnai passenger eba khe lukurok Tripura haste o je kiphilwi phai tongnairok. Tamoni bagwi borokno hambai rwkhwna? Nini bumung khe tamoni khujak ya? Ani bumung khe tamoni khujak ya? Chwng abono belai khe uansuk thai kwlaio. Nwng bo khoroksa swkno chubamani tongkha hwnkhe, ang bo khoroksa swkno chubamani tongkha hwnkhe, bobo nini bumung khuya phano, tasingo sama haino, chwngbo a support jagao je chwngno swnamnai eba khe chwngno a phan rwi tongnai, chwngno kwthang tonnai bole sio chwng khoroksa swkno chubamani rokno. Aboni bagwino chwng phaidi a mangpilino nailainani chaitokgano chini Bengaluru ni simi Agartala phainai lukurok a hambai rwmani a mangpilino chwng nailainai. আমারও না। Ani bumung khai Boyar Debbarma. Oh, nini para khai? Ani para khai Telemura Uttar Morampur hinjago. Okay, lockdown aswk problem o chwng tong tongmani Bangalore tabuk nogo thanani lama manwi bahai ma tongkha nini bwkha rogo? Ang belai belai khe tongthokha tabuk le. Nini train ni journey rok bahai, nini train rogo chamung nwngmung rok ni kuno problem da tong? Problem to kwrwi, chwngno jotono free ri tongo, problem to kwrwi taksi jora tei. Okay, hwnkhe belai tabuk khatung khajajak nogo thangna, nogo thangwi tongma bagwi belai tongthokjak na? O, tongthokjak. Okay, hwnkhe nwng sabono hambai rwna muchung? Ang tabuk Tripura government no hambai rwna muchungo, tei ani dara Dinesh no, tei belai belai khe teibo hambai rwna muchungo chini bubagra no. Acha, ako hambai akon takhuk. Dibor kaham, khulumkha. Ani mung hwnkhe Samrat Debbarma. Dibor kaham, ani bumung khe Rohit Mok. Chwng Bangalore o tong tongmani lockdown aswk problem wng tong tongmani, chwngno lama rikha, tini nogo phainani bagwi jora kaham rikha, belai belai khe hambai ma rio. Tai chwngno chana nwngnani kunu problem wngya tei khe chwngno tabuk rohorwi tongo, chwng lamao bwthakjak tabuk, brake o bathakjak. Belai belai khe khatung khaja wngo, belai belai khe tongthokma phaio bwkhao nogo ma thangwi tongma bagwi, chini Tripura hao tongma, ma thangwi tongma bagwi belai belai kheno bwkha rok srangjak chini tabuk. Kuno mungsa biyal kwrwi khe chana nwngnani problem kwrwi khe chwngno rohorwi tongo chini government rok bo. Tai belai belai khe hambai Tripura government no, tai chini dara Dinesh Bangalore tongwi chwngno, bo aswk khe hard work khai, bini team aswk hard work khai chwngno chance rwkha, chwngno chubakha, chwngno nogo phaima jagao bo onek chwngno chubawi, jotono no chubawi rohornani chai tongmani, tai aswk jora sal kaham chwngno rwmani bagwi hambai. Tai belai belai khe specially bwkha bai hambai ma rwo chini bubagra no, chini Marchi bubagra no belai belai khe hambai. Ani mung khe Supriya. Supriya, okay. Nwng Bangalore ni tabuk train o hakhe ma phai bahai ma tongkha nini bwkha nogo ma thangna naima bagwi? Tei belai no khusi wngkha je nogo ma thangna hanai. Okay, train rogo nini journey bahai kuno kosto rok de wngkha, chanani twi rok ni kuno kosto de tong? Kosto to wngya. Government nono joto rwi da tong bai, mane twi rok twra rwbai, je train ni service rok kuno nono twi rok, chanan rok. Hwnkhe kuno kosto kwrwi? Kosto to kwrwi. Hwnkhe, okay, nwng sabono hambai rwna muchung hwnkha hwnkhe, o nini o tini o salni bagwi je nwng nogo ma thangna naimani omtwi problem time nono nogo rohorna bagwi chai tongmani, chai tongnai rokno sabono nwng hambai rwna muchung? Hambai rwna muchung ang chini bubagra Kishore Debbarmano, tei Nebar Kumar Jamatia, tei Dinesh Debbarma, Bangalore o bo chwngno help khai tongo, chini Tiprasa rokno. Bongno belai khe belai hambai. Okay, akon hambai takhuk. Tabuk to bubagrano hambai laikha. Chwng teibo nai mano, yang rogo chwng nokno phunuk mano. Acha takhuk, nini mung tamo sakha kisa. Good morning, everybody. My name is Dinesh Debbarma, and I'm from a team of volunteers in Bangalore. We lead a team of volunteers in Bangalore, helping our people of Tripura to during the time of crisis, and we had been helping a lot of them so far. Today's video is about Thanksgiving to all those who has helped us on yesterday's crisis or on yesterday's difficulties that we were facing, to give a shelter to those people who were stranded at Palace Ground after all the people who had an e-pass on board of the bus. We had struggled a lot. We had tried a lot, getting a help from here and there to get them a shelter, or whomever we knew who had a shelter house. None of them could help us because the number was huge. They all tried, but they could not help us too. But later, first of all, here, as this is a Thanksgiving video, first of all, I would like to thank our Bubagra for his tireless help and for all this effort. He is the first person who has connected us, or who could connect to. Later, he has given all his support, and thanks for all of that. Later, I would also like to thank Sir Mebar Kumar Jamatia, as he also extended his hands to whatever the ways possible, connecting to the government officials in Karnataka, and Sir Jishnu Debbarma. He also tried, along with Mebar Kumar sir, working together, they could get in contact with all whoever was possible to help us in Karnataka. Thanks to Mr. David for coordinating with us, the PA, or I'm not sure what exactly his post is with Service New. So he has been coordinating with us too on the same. And thanks to all the police officers who has helped us here. And RSS team, Sir Patel, Sir Shetty, Sir Sridharan, I believe, and I don't remember or I don't recall the name of other members of RSS who were there to help us on the ground yesterday. It was really a very tough time, and I would like to thank our DCP Madam, DCP Nodal Officer, Madam Nisha James, for her help on all the ways that she could. She tried helping us in every ways. I believe I'm not leaving anybody in the Thanksgiving. Special thanks to the Labour Minister and Mr. Harbrang, and also Mr. Satish, who was coordinating with us, the PA of Deputy Minister of Karnataka. Thanks to him too, because he has also been connecting with us all the time from the beginning till the end, to get to know if we could get help from here and there, or if everybody could settle down or not. Not taking much of your time or not taking much of the long time in Thanksgiving. These are the names that I wanted to take, and I hope I haven't missed anybody in the names that I wanted to thank today. I would also take the names of our team for tirelessly helping all the people in need in the ground from morning till evening without food, water, or simply hungry. They were very tired. However, they still did not lose hope, and they still tried keeping on helping them tirelessly, counting people or bringing them in queue or bringing them in control. It was really tough to control the public, but still our team could do that. I'm very thankful to our team for the tireless effort. I would like to also name our team members, Mr. Nacho, Mr. John, Mr. Robert, Mr. Shubham, and myself, Dinesh Debbarma. And there was a lady who joined us yesterday named Kuku Tripura. She also came and joined us a little bit to help. I'm very thankful to all of them, since they have given a lot of effort to help us. Once again, thanks everybody. Thanks to all those who had supported to us so far. And I believe we would keep getting a support from everybody when we are in need of crisis or when we are in need of help, especially at the last moment help, the things that we basically need most of the time, especially the day when the train leaves for Tripura from Bangalore. That's the day that we really need help, more help, because yesterday we felt it, we were helpless. Our team were about to cry when the people were sent out from the field. We just shedded our tears a little bit, but still we had to control in front of the public so that people don't say that we got emotional or something. But I'm very thankful to all my team, to all our team members for supporting, for been staying with us till the night. Once again, I would not take much time. Thank you very much again. Jotono no khulumkha, hambai. I believe I would not need to repeat the names again. Thank you very much. Whatever thanks I give is not enough. Have a good day. Norok nugwi mankha na, omai kheno Bangalore hasteni wngwi je Tripura hasteo kiphilwi phainairokni bisingo kwbangma hambai rwmani tei chini takhuk Dinesh bo paithago kok samani. Amai kheno phaidi chwng tabuk, chini takhuk Dinesh bo Bangalore tongo, bo bai chwng tabuk kokdukni bisingtwi khlaiwi kok salainai. Hello. Hello. Haino haino no lamsok phikha chini khorang, lukurokni khorangni pandani bisingtwi khlai. Tabuk chwng saimana muchungmani khe, Bangalore o je tabuk phai tongnairok to norokno belai kheno hambai rwlaikha lukurok. Chwng poito khlai norok belai kheno samung kaham khlai tongo. Tai aboni bagwino tabuk saimana muchungmani hwnkhe Bangalore ni je tabuk update je phai tongmani rok abono saimana muchungmani ta. Lukurokni thani o sai khna rwdi. Update jora twi tabuk chini sarigano chwng bo khobor mankha ki khwna train tongo hwnwi. Khwna tei kaisa train tongo Bangalore ni phaikhe. Khe tabuk miyani je problem wngmani pore no chwng ang jotono request khlainai je jara je borok rokni thani pass kwrwi borok no ta phaidi hwnwi ang request khlainani tongo. To bono hambai tongo, chwngbo yachago je borok rok thangnai rok chwngno hambai thangkha, to tei kwbangma borok rok ma thangya tongkho. To kha khlaio je miya ma thangya rok, e-pass gwnang rok, borok khwnani train o ma thangna hwnwi. Aw. Hwnkhe tai khorok bwswk no tubujaknai omo hai rok kothoma to da tong? Capacity to tabuk bo aswkno 1500, 1600 maximum wngwi mano. Aboni se bisik to kebo tlangjak na, ang kha khlaio, aboni se bisik borok rokno e-pass bo rohor bai kena hwnwi. Hinkhe tabuk, hinkhe a je thangnaio kwchajak center o tongnai rokno, borokno khe jekhe phano tubujaknai eba khe ba borokno bo da naisingra di hinwi tonijak kha. Borokni bo tabuk to sure kwrwi khe chwng aboni beparo to sahar mantwi tamni abo government ni control o tonwi rwi bai khe borokno jotono government rokno nai tongo. Jodi khwna train tongo hwnkhe je borok e-pass gwnang borok bo ma thangnai, jodi e-pass kwrwi hwnkhe borok shelter house o no ma tongnai. Hinkhe tabuk aro swngmung tei waisa lukurokni thani o achai phirwi mano. 1500 jona se joto oi capacity hwnkha khe tabuk total aro e-pass eba khe confirm sogwi mani 1500 ni slai kwbang kuk wngwi tongo kha hwnkhe tamo wnglai phinai amono tei kwbangma bororokni thani o swngmung achai tongwi mano ta. Amo wngkhe chini bagwi teisa bejal wngkha bini. Aw. Mane je chini aro volunteer tongnai bagwi teisa kosto wngkha chini bagwi. So ani to request abono Tripura government o bo je e-pass ni je capacity ni se bisi e-pass ta rwjadi. Jodi capacity ni se bisi e-pass rwi baksa borok ma thangya e-pass gwnang rok wngkha hwnkhe borokni bagwi teisa osubida wngkhanai, kosto wngkhanai, borok boro se thangwi phirogwi tongwinai. Tamo kaisa kok wngkhanai jodi no nok khuk yakarwi phaikha hwnkhe. Aw. Hinkhe tabuk khwnabo train tongo hwnwi saimankha chwng Bengaluru ni simi. Aboni yagulo, tabuk 1500 phaimani yagulo taile khorok bwswk rok tongkhana chini borok je Bengaluru o, amo hai norok saida man je norokni thani o bwswk rok taibo kwchajak tongkhana. Tabuk ani calculation hisab twi hwnkhe sudu 4000 se thango, mane chwng 12,000 application bisingo 4000 thango, mane tei 8000 moton ba 8000 ni se kwbang borok tongo. Aw, aw. Hinkhe tai aboni phataro kubun kwtal update rok tongkha hinkhe kwbangma lukurok nai tongnai tongo chini khorang, abono kisa sai khna rwi mano. Tabuk Hyderabad ni bo train thangkha miya, to amorok bo kaham kheno ma thangbaikha, kebo to ma phirok kha hinwi khnaliya Hyderabad ni le. Aw. Belai kaham kok, kebo ma phirok ya hinwi. Chennai ni le kisa problem wngkha tonwi khnao, tabuk next train Chennai ni buphuru amoni le ang bo confirm date manya kho. Tabuk kha khlaio je Chennai o bo problem wngkha, baksa nok khuk yakarwi phaikha, borokno bo shelter rok arrange khai rwkha hinwi. To naisingwi tongo bo twi wnglainai, Chennai ni update rok mankha khe ang bo sawi rwano. Ang joto je Hyderabad ni to kaham kok, borok jotono ma thangbaikha. Hwnkhe phainai 25 tarik ni pore, mane oro 27 tarik rok ni bisingo Kerala ni bo cholinai train. Aw, aw, aw. Aw, belai kheno hambai nwng chwngno update rwmani bagwi. Hwnkhe tei kaisa swngnani muchungmani hwnkha khe kwbangma lukurokni problem no mangno salaikha ba. Tabuk khe norokni bo kisa swngna muchungkha, tamoni bagwi khe chwng lukurok bo swngnani muchungkha je aro chubai tongnairokni sak mang le bahai thik mote chalai da ma tong, ma nwnglai da ma tong, kaham khe ma da ma thu. Amo norok bo kisa sai khna rwgra di, norokni sorirok bahai tong, kaham rok da tong bai, ba bomo hai wngwi tong kha tabukni jorao, abono bo sai khna rwgra di. Abo jora twi to chini sorirok ko kaham kwrwng no tongo, tobo kisa lenglaima hamya wng tong kho miyani. Aw, aw, aw. Kosto bo, miya bo horni 11ta jora ma tonglaikha, phungni simi mai ma chaya khlai wngkhe ba. Kisa lenglaima tong kho, ta kho tong kho, mukti pailai kho chini team ni borok rok. Aw. Abono uanajak laijak, kisa uansuk laijak, ki khwna train wngkha wng belai doi thana chini bagwi bo. Aw, aw. Chini lengnani, recovery wngnani, abo recovery time se wngya wng thang. Abono ta, aw. O phano chwng, amono to bahana rimaya ki chwng lengwi tongo, chwng phaimaya ba help khlaimani, ano chwng bahana rwliya. To chini team bo khlaina gosio khwna, chwng tei se thangwi coordinate khlainai je mansak, to hwnkhe miya swk jora twi je khlai manswk, time kolokma jora twi je tongma bai, haikhe chwng tongwi mano hinwi promise khlai maya khwna. Aw. Belai kheno hambai takhuk nono, chwngno omo hai khe kwtal kwtal update rwi tongmani bagwi. Hambai. Norokno belai no hambai, ano call khlai ani thani update nai tongmani bagwi. Aw. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha chini Bengaluru tongnai takhuk Dinesh. Belai kheno lengkha borok bo, tamni bagwi hwnkha hwnkhe borokni thani o phone by phone, phone by phone kwbangma lukurok borokni thani o swngmung. Eba khe ba borokno boma hai, boma hai khe khlai kha hwnkhe chwng bo ma thangnai. Amo hai rok bo kwbangma borokni thani o swngmung achaijak. Ang bagwi no tasingo borok saka thik mote mai ma chaliya, tei jora mote ma thuliya, borok bo lenglaijak. Aboni bisingo se continue khna tei kaisa train phaio hinwi khnaui borok bo belai kheno wana kha, wanamani bisingo phano borok tongthok laijak, tamoni bagwi hwnkha khe chini Tripura hasteni borok rok tei waisa kiphilwi phainani a sep manmani bagwi hinwi borok bo tongthok laijak. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song lukurokni khorango tumungno norokni kaisa swk swngmung eba sahormung tongkha hwnkhe norok chwng bai kokduk twi kwrwngwi mano. Chini kokdukni mari 6909441153. Omo wngkha chini kokdukni mari. Omo hai kheno chwng tei kaisa chini thani o update mankha. Miya khorok bwrwi manjakmani yagulo tini haino hai Bhagat Singh Covid care o tonjaknai, je sak hamya eba khe ba a bemuk hamya virus bai manjak tongnai 16 jon tei GB sak hamnogo tongnai je a virus bai manjak khoroksa, jotoi 17 jona borokno tini haino hai discharge khlaijak phika, a corona virus ni hamkukmani eba khe hamkha hinwi. Aboni swkang phaidi chwng tabuk kokduk bai kwrwngwi nailaigrani swkang. Hello. Hello. Lamsogo chini khorango nini sinimung rwgradi. Ani mung khe Somu Debbarma. Sagradi. Ang tabuk Bangalore no. Ani khe mane e-pass phai kho, hwnkhe mane aboni bagwi no ang bo tak sinta hai tai kho, aboni kisa kisa ang sai mano muchungmani hai. Aw. Hambai takhuk, amo to chwngbo tabuk nini aro sogwi ya hwnkhe mungsa khlainani kwrwi kho, tamo khe ba tei kisa manai singnai khana kaisa train tongo hinwi khnamani ba, chini takhuk Dinesh Tasingo tabukno chwng kwrwngwi paio bo bai. Aboni bagwino tei kisa manai singnai tumungno sok phai ya wngkha khe nwng tei kaisa train no phano phainani bagwi manai singnai ta. Mane next train phainani hai khe? Aw, aw, aw. Tumungno khwnani bagwi nini aro o sok phai ya hwnkhe abo hai ta. Hwnkhe tei kaisa swngmung khe abo hai se. Mane jodi e-pass phai pai haini hai teisa back chwng teisa return rok jaga o thana nang tongkha khe chini bagwi mane problem wng thango chwng, karon chwng je o tala je train cholima to Bangalore keno, Bangalore ni Bangalore ken ni hoi te sogwi o hwnkhe chwng aro thanani bagwi hwnkhe chini onek rang puisa khorcha wng thango. Haya diba? Hwnkhe cancel kwrwi wngwi thangkha hwnkhe tei waisa return phaina hwnkhe chini oro je chwng room rent tongmani oro accept bo chwngno khaiglak, amo bagwi chwng abono chinta bo wngo kisa hai khe chwng. Aw, aboni bagwino tasingo chini takhuk Dinesh no ang swngwi naikha, omo hai tumung wngphikha hwnkhe capacity so joto bai 1500 jona ni se capacity tongo. Aboni sai kwbang tumungno e-pass ni bagwi confirm rwjak hwnkhe tamo wngnai himani, bobo sakha je haste hapang, Tripura government ba control room ni wngwi omo hai deramung tai ta phai sithung hwnwi bobo request khlaikha. Omo haino wngthung hwnwi chwngbo request khlaio ta government ni thani o. Karon tabuk chwng oro kaisa thana nang hwnkhe o jaga ni thana hwnkhe 400 500 nang thango. Thangmani pore jodi a jaga chini cancel wngkha hwnkhe jodi mane je tak 1500 ni jaga 1600 borok ni e-pass phai tong hwnkhe chwng aro posting thangwi pore chwng ma phaiya, ma thangya hwnkhe chwng tei waisa return no room rent rok chwng phaina hwnkhe chini abo problem tei malik bo chwngno accept khaiya hwnkhe chwng boro thangnai ba. Aw, aw. Aw, aboni bagwino hambai, tasingo je nini swngmung rokno no chwng chini takhuk Dinesh no swngbaikha. Hwnkhe tai solve je samani, bobo chaitogwi tongo, tei hapang ni thani o, omo hai tei waisa wngya na twi khlaiwi request khlai horkha ta. Hambai, chwngbai kwrwngmani bagwi. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, omo hai kheno chwng norokni thani o kwtal kwtal update rwnani hinwi chwng chaitokjak. Abo haino tasingo samani. Tini haino hai Bhagat Singh Covid care o tongnai 16 jona tei GB sak hamnogo tongnai khoroksano discharge rwjakha chini corona virus ni wngwi borok hamwi thangkha hinwi. Phaidi chwng a mangpili rokno bo nainani thanglaiyana. उसको तो उधर नहीं, उसको। মে মাসের 20 তারিখ আমরা ভগৎ সিং Covid care centre থেকে 16 জন রুগীকে চিকিৎসা করে সুস্থ করে ছুটি দিয়েছি। এরা সবাই 86 নম্বর বিএসএফ ব্যাটালিয়নের সদস্য এবং ওনাদের পরিবারের সদস্য। এর মধ্যে সর্বকনিষ্ঠ রুগীর বয়স 3 বছরের একটা শিশু ছেলে, আর সবচেয়ে বয়োজ্যেষ্ঠ যিনি, ওনার বয়স হচ্ছে 49 বছর। সবাই এখানে 10 দিন থেকে সুস্থ হয়ে বাড়ি ফিরে গিয়েছে। ওরা এখন 7 দিন ফেসিলিটি কোয়ারেন্টাইনে থাকবেন, ওনাদের ব্যাটালিয়নের দায়িত্বে। আর একজন রুগী ছুটি হয়েছে আজকে জিবি হাসপাতাল থেকে। টোটাল কতজন ছুটি? টোটাল আমাদের এখানে ভগৎ সিং থেকে ছুটি হলো 16 জন, জিবি হাসপাতাল থেকে একজন, মোট 17 জন। আর বর্তমানে চিকিৎসাধীন কতজন রয়েছেন স্যার? বর্তমানে চিকিৎসাধীন আমাদের ভগৎ সিং সেন্টারে আছেন আজকে 46 জন রোগী। যাদের ছাড়া হয়েছে তাদের মানে শারীরিক অবস্থা কিরকম? যাদের আজকে ছুটি দেওয়া হয়েছে তারা সবাই সম্পূর্ণরূপে সুস্থ। আর জিবিতে বর্তমানে কতজন চিকিৎসাধীন? সেটা জিবি সেন্টারের ইনচার্জ বলতে পারবেন আমাদের। Norok nugwi mankha na, omo hai kheno chini khorangni mangpili o Bhagat Singh Covid Care Center o tonijaknai 16 jona tei GB sak hamnogo tongnai khoroksano discharge rwjakmani a mangpili rok. Naitongnai khajani takhuk tei bukhuk song, chini yaphao jora kisisano tongsio. Aboni bagwino norokni thani o sanani muchungo, norok kwbangma bwkha gwnang luku wngwi mano, kwbangma bwkha gwnang borok wngwi mano. Aboni bagwino norokni thani o haino hai chini khorangni bisingtwi sana muchungmani hwnkha khe phaidi. Tabukle chwngbo agugwi nailai siwano. Tamoni bagwi hwnkha khe tabuk chwng yapha lainani jora, chuba lainani jora sok phaikha. Khoroksa chubanaino mang chwng naisai tongkha khe bobo salsa baiwi thangnai, kwlaiwi thangnai. Bo kwlaiya sini, bo baiya sini phaidi chwng bono bahai khe kaham khe songchanani bagwi chwng chaitogwi man. Bahai khe bono chwng kwrak khlainani a phanno chwng bo bahai khe twidul laiman ba chaitok laiman, abono chwng uansuk thai o jora. Aboni bagwino naitongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o chwng chubanani belai khe nangmani bagwi ang koijao. Amai kheno chwng saimankha chini corona virus eba lockdown ni jorao bising bising lukurokni thani o chubalai tongmani chamung nwngmung rok. Amai kheno chwng saimankha swrang salo IPFT ni saktharmung bai haino hai Bogapha RD block ni bisingo khopjaknai Anuram Para hwnwi. A jagao chwng saimankha 150 family ni thani o a jagao mairung eba kwbangma dal bidal chamung rok bakjakmani. A mangpili rokno bo chwng norokni thani o phunuknani chwng thanglaiyano. A jagao thangwi manjakha chini hasteni chini Tiprasa montri chini Sir Mebar Kumar Jamatia, bobo a jagao thangwi sogwijak, phaidi chwng a mangpili rokno bo nai nailaiyano. Abo ain kanun khlai rwkha, bono chwng ma manenai. Tei o jora ang koimung Tripura o haino rugi barai tongo. Prai 2 mas wngkha chini borok. Sobche chwng birman khe chini Tiprasa rok. Chwngno gorib ba. Abo wngwi norok kaham khe tonglai di, jate sorkarni kok manwi tong di. O jora kom se kom norok twi rok muthungwi nung khe chao. Sob somoi sorir no gorom khe ma tongnai. Sorir durbol, durbol wngkhe o corona virus rugi daiti kwthao. Tini ai jro chini Anuram Para o Logongsom village ro bo phainai khe bo IPFT ni hiye brang bo phaiya. Khe nang bo. Hakhe protek ro chini Anuram Para ni protek family no thu ri mai kha tini. Chwng bari khe kaham. Swkang phano bwsa poribar kalai phi tong nang ro le? Ro 150 poribar. 150 poribar. Hwnkhe nang bo mairung maimani torof theke le bekhe ma tong nang kha bai le? Hakhe kaham kheno ma tongha, je ro chini area ko joto no kwrwi la ba. Hakhe ba seba khe ba sani sule cha kanai hino chwng asa khe. Nang bo lockdown poristiti ole bekhe chole lai phi tong? Hakhe lockdown poristiti ba je bi samo dikhe prosason torof theke je samo abono twiye chwng. Obo mask rok phano khe ye akhe bro durotto bojai no ma twi laio. Ar khe no tong lai jaha. Akhe bazar nogor bo ma thang ya chwng ba bisi. Samung humung rok. Samung humung rok le akhe bisi le chole ya. Ta o to samung kwrwi di nong tong jaha chwng. Akhe tini je rom bai rong bo ha. Nang kha bai le bekhe ma tong hijala. Kha tong tong ma akhe no tong. Joto kha hamya ma tong hana. Chini oro Logonsong ADC village, Anuram Para. Obo chini Bogapha RD block ni under o kwlaio. Oro chwng chini party IPFT ni Santi Bazar division ni torof theke chwng oro sa chini relief chwng bakha. Oro prai 150 family, 150 jono chwng obo hai relief bakha. Relief bakmani loge loge chwng oroni borokno chwng awareness program je tini corona virus ni somonde onek borok saimaya, abono chwng borokno bujok sakha. Teibo chwng oro khnakha, oro Anuram Para, besibak no Riyangni bosti, Riyangni para obo kwlaio. Oro belai borokni tini chwng khnakha twi ni belai somosya. O twi ni somosya no twi chwng salaina, ang nijeno DM no kok sanai. Tei roni o market shed borokni kunu bazar bo kwrwi. Belai kheno beriman kwphai tongo. Aboni bagwi ang HM Minister Tribal Welfare tei PGD department ang nai tongo. Chwng oro besibak Riyangni PGD department hoite bo chwng oro onek help khaimano. Tini ang oro puila oro ang phai manjak phaikha. Tini IPFT party ni udduge chwng oro relief camp khai tongo. Tei ang saimano oro elaka o belai kheno besibak twi belai kheno obab wng tongo. Ang DM no sanai jate immediately ek mas bisingo no oro jate mini deep well khaina bai ang prostab khainai, ang sanai. Tei oroni borokno ang koinai jate oro tak lockdown ni jorago jottono chini sorkarni ain kanun no manwi ma cholenai. Tei chwng oroni o tei shanti shrinkhola chwng bojai mana rwnai. Oro kwbangma chini borok tongo, besibak chini oroni gramni borok rok tabok kam kaj kwrwi, borok belai obab obijwng wngwi tongo. Phiyaba chwng sorkar torof theke chwng nini BPL Antodoi no chwng free ration rwi tongo. Teibo jumia ni bagwi chwng protek family jumia no chwng 1000 khe rwi tongo chini sorkar torof theke. Ang kha kago chwng maje maje omo hai khe chwng o jaga chini borok rok, bisi chini party ni borok rok ang koinai, borok bai phaiwi jogajog wngthung, tei oroni somosya somadhan no chwng je mansak chwng help khainai. Chini kwtal sorkar chwng sai mano, tabok corona virus ni twiwi prai ni 2 mas chini lockdown wng tongkha, abo jottono chwng sai mano aboni belai obab obijwng wngwi tongo. Bono mokabela khaina bagwi chini ekmatro obono lama, chwng jottono thansa khlaiwi chwng kha baksa khlai chwng khakchang khlai chwng ma tonglainai. Tei shanti bojai mana rwnai, tei bo chwng oro je tabok corona virus no twiwi village level hoite nini state level chwng kaisa committee khakha, o committee madhyome chwng o kam suru khainai, chwng already notification jari khaikha, state level committee, district level committee tei village level committee o corona virus no mokabela khaina bagwi chwng kaisa committee khakha. Aboni ang kha kago, oro village o bahaino, oro para o bahaino, jate corona virus ni somonde borok aware wngnai, borok chetona wngnai, obono asa narwgwino tini oro Anuram para o ang phai manjak phaikha. Puila oro ni chini kormi rokno ang belai hambai ma rwo, chini Manik Reang, tei chini Rana Kishore Reang, tei kwbangma chini oroni chini dol rok tongo, ang borokno jottono no ani kha bai khuk bai ani khakchangma hambai yapharo. Khulumkha. Abo chini kokrok tabuk nini Italy rogo borok kisa kom wng thangkha. Tini tam tongmung kisa borok kha, bahai kha. Kok sadi. Ani bag tola tongjak. Bag, bag, nini bag. 300 de? IPFT party পক্ষ থেকে আমরা Honorable Minister, Tribal Welfare Minister Sir Mebar Kumar Jamatia মহোদয় উপস্থিতিতে আমরা কিছু সামগ্রী নিয়ে এসেছি। গত first, second, third লকডাউনেও আমরা বিতরণ করেছি, এবারও আমরা বিতরণে আছি। লগংসং গাঁওসভার আন্ডার অনুরামপাড়াতে এখানে 150 পরিবার অলরেডি বিতরণ করা হচ্ছে। এরপর আমরা যাব পূর্ব লক্ষ্মীছড়া, গিদ্ধ কুমারপাড়া, বিনয় প্রসাদ পাড়া, সোলাই, এসবগুলি ভিলেজে গিয়ে আমরা মিনিস্টার সহকারে আমরা বিতরণ করব। টোটাল আজকে কত পরিবারকে দেওয়ার পরিকল্পনা আছে? পরিকল্পনা 500 পরিবারকে দেওয়ার একটা পরিকল্পনা আছে। যদি বৃষ্টি না আসে, তাহলে আমরা এটা ফুলফিল করব। বর্তমানে আজকে, বর্তমানে যেটা দিচ্ছে, এটা 150 পরিবার। এখানে পরে আমরা যাব হলো পূর্ব লক্ষ্মীছড়া। এখানে আমরা দুই জায়গাতে প্রস্তাব নিয়েছি। এখন মেইন কথা হলো, এই করোনা ভাইরাস ব্যাপারে আমাদের স্যার মেবার কুমার জমাতিয়া মহোদয়, উনি সম্পূর্ণভাবে আলোচনা করেছে। এটা সজাগ থাকা দরকার। করোনা ভাইরাস এমন একটা বিশ্বমারী, এই বিশ্বমারী রোগের জন্য আমরা সচেতন হওয়া দরকার। এটার জন্য সবাই, শুধু আমরা আইপিএফটি নয়, এখানে সমাজসেবা, সমাজসেবী, সমস্ত এনজিও, সমস্ত শিক্ষা প্রতিষ্ঠা, সমস্ত স্বাস্থ্যর ব্যাপারে স্বাস্থ্যকর্মী সচেতন থাকার জন্য আমি আহ্বান করছি। আমাদের গ্রামের লোকেরা জানে না, সর্বস্ব এলাকা থেকে যারা বড় বড় টাউনে, বড় বড় শহরে তারা যায় না, তারা জানে না করোনা আসলে কি, জিনিসটা কি। এটার জন্য আজকে যে স্যার আমাদের পাশের মধ্যে যে আলোচনা করছে, আমি খুব সন্তুষ্ট হয়েছি। আগামী দিনেও আমরা এটার ব্যাপারে আমরা আলোচনা করব। প্রত্যেক এলাকা, প্রত্যেক প্রাইমারি লেভেল থেকে হাই লেভেল পর্যন্ত এটা আলোচনা করার জন্য যেটা সিদ্ধান্ত নেওয়া হচ্ছে, এটা হলো কমিটি করে সচেতনতা শিবির করা, শিবির করে আমরা এটা বুঝিয়ে দেওয়া দরকার। তো আজকে আমরা যেটা চাল বিতরণ করছে, এটা আজকের নয়, আমরা যতটুকু পারি আগামী দিনেও এটা বিতরণ করার জন্য আমরা প্রস্তুত আছি। যতদিন পর্যন্ত এই রোগের হাত থেকে আমরা রেহাই না পাই, চাল না, আমরা অন্য কিছু, আমরা সোশ্যাল ওয়ার্কার করে আমরা আমাদের যে এলাকাতে আমরা শান্তি এবং আমরা সুস্থ সবল কিভাবে থাকতে পারে, এটা আমরা চাই এবং এটা আমরা করে, এটা আমরা সমস্ত লোকের, শুধু এখানে রিয়াং নয়, সমস্ত আমাদের ত্রিপুরাবাসীকে আমি আহ্বান করছি এটার জন্য, সচেতনের জন্য সবাই এগিয়ে আসার জন্য। Norok nugwi mankha na, omo hai kheno chini khorangni mangpili o Bogapha RD block o khopjaknai Anuram Para o IPFT rokni saktharmung bai chini Montri Mebar Kumar Jamatia bobo a jaga o thangwi borokno dal bidal manwi khwnwi tei chajaknai mairum rok ah jaga o bakjakmani, chini khorang ni mangpili o norok nugwi mankha na. Amai kheno chini jora pai no tongkha, aboni bagwi no norok ni thani o chwng maya karsinai chini o lukurokni khorang live program no, chini jora lai tongmani bagwi. Paithago ang omono sana muchungmani hwnkha khe, chini je kokdukni mari abo ang puila chengdrop phuru no samani. Amo kheno ang paithago sana muchungmani hwnkha khe norok live program ni phataro tumungno norok a kokduk bai kwrwngnani chaitok kha phano chwng norok bai kwrwngwi man glak. Norok nakar khlai di, jephru o live program o aphuru simino chwng chini a kokduk bai chwng kwrwngwi mannai. Phiyaba belai nangkukgwi tongkha, eba kheba norokni thani o nangsogwi tongmani bagwi sahona nangkha hwnkhe chini khorangni office ni number tongo, a jaga o norok kwrwngwi mannai. Aboni bagwino norok chaya rok wngjagwi tongkha hwnkhe norok chwngno nakar khlai di, chwng srai srai khe abono sai rwna muchungo. Live program paikha mane chini a je kokdukni mari o tei call khlai phano khosajak glak tei kwrwngjak glak, abono norokni thani sana muchungo. Aboni bagwino paithago norok jotono kaham tongdi tei chini khorang nai tongdi, kwtal kwtal update no chwng norokni thani o je mansak norokno rwnani bagwi chai tongnai. Jotono no khulumkha, hor kaham.